Днес сме сходен пак на конгреса с Екюа. В Холандия сме на гостие в Фризенланд. Фризен е едно малцинство в Холандия и те си имат своя език, както не е помаците си имам нашия език. Сходен до обед по програма ни представят как те техния език си го пазят, кина правят, имат института за пазене на езикът, имат института, където развиват езикът. Например, сега дойдат нови думи, как ги не взимат от холандските език, ам сами си находят думи на фриски, за да могат да запазват езикът. Содин лафих с една колежка, която е пак от друго малцинство, сорби ги завод, те са в Алемания и те също имат много дейности, много работа в една насока да пазят езикът. Също имат институт, също се занимават с това да сбират стари текстове, песни, лафения от стари люди, за да го съхраняват езика, да го пазят езика. И до обед на конгреса това е темата. Как не е нашия си език, различни се малцинства, помаци, сорби, фризи, виде се чува, да го съхраняваме и да го дадем на други си послед на млади си. Erstmal guten Tag sage ich, also das glaube ich Türkisch rede ich. Also, Türkçe olarak Türk kamuoyunu bilgilendireyim. Hasan'ın da konuşmalarını duydunuz. Bu toplantı FOE'nin Avrupa Birliği üye ülkelerdeki azınlıkların toplantısı. Özellikle Pomakça dili tanınmıyor. Yani buna Slavca'nın bir şivesi ama Pomakça olarak literatürde geçmiyor. Hasan arkadaşımız Azınlıklar Sekreterliği ve diğerleriyle beraber şu anda kontakta görüşmeler yapıyor. Verdiğimiz önergelerin içinde Pomakça'nın bir dil olduğu ve en az şu ana kadar 6 milyon kişinin bu Pomakça dilini konuştuğu, aynı zamanda Pomakça dilinin Bulgarca ile bir alakası var tabii ki, aynı Slav dili, fakat bunun daha çok Rusça'ya yakın bir dil olduğu, yani bir şive değil, bir diyalekt değil. Pomaklar, Hasan da dün konuşmasını yaptı. Pomaklar tanınmayan bir azınlık. Fakat şu anda Avrupa Birliği'ne biz bunu resmi olarak tanıttık. Artık bir azınlıkız kayıtlarda ve şu anda zaten kongredeyiz. Gelişen bütün olaylarda Hasan'la beraber sizi bilgilendirmeye mümkün olduğu kadar Pomak kavramını Türkiye'deki, Bulgaristan'daki, Makedonya'daki ya da Yunanistan'daki bilgilendirmeye çalışacağız. Teşekkürler. Gene video paylaşmaya devam edeceğiz. Bulgaristan'da Smolyan'da kurulu olan Avrupa Pomak Enstitüsü, aynı zamanda Hamburg'daki konfederasyon merkezi, International Pomak Konfederasyon ve çatı derneğimiz Pomakişe Kültür Verein ve birkaç dernek daha ortak bu çalışmaları yürütüyoruz Pomaklarla ilgili. Teşekkür ediyorum. Gene biz paylaşımlar yapmaya devam edeceğiz. Hepsi bu.